Video yomwe tufuna kukupasirani ndi video imene ikuonesa kusamvana komwe kunalipo kamba kunena kuti katundu yemwe amachokera ku district tare center kupita ku national tare center kumene ndi ku BICC anafika ndikupezeka kuti atachitidwa check zinali zosasekera ngati kuti aliponso wina wake amazigwiritsa ntchito kuti mwina amafuna asokoneze zinthu zina. Ndiye panali kusamvana pamene anthu amene amayendesa zimenezi anali kufunsidwa mafunso kuti zatheka bwanji kuti katundu yapezeke osasekera kamba kunena kuti katundu yense yemwe akusamusidwa kuchoka ku constituency komanso akamapita ku district tare center ndi kukafikira ku national tare center akumakhala kuti ndi otsekera bwinobwino oonetsa kuti samagwiridwanso after kuwerengera mavoti. Komano katundu uyuyu amene amafika ukuku anapereka chikayiko chifukwa chona zoti amaoneka ngati amagwiridwa so pano panali kusamvetsetsana kumene panali kufunsidwa mafunso kuti no zikutheka bwanji kuti katundu afike osatsekera. Choncho onerani momwe zinalili pamene amafunsidwa mafunsowa kuti mumve imene zinakhalira. Mwendali katundu umene mwauziwa kuti wagwiridwapo kapena ntchito ina sinamalizike. These things were in the constituencies, and what I had at the council were basically just I think two, yeah, and we can see that they are still there. So these were supposed to be still there, and they came while we packed already. Yeah, so the people in the stores were supposed to seal those ones, and we were doing so many things under pressure. No. Pressure who is giving you? So, okay, let me say this, let me explain this. We need to have a way forward, isn't it? Yes. We need to have a way forward. Yes. What we are going to do is that we'll print all the results, okay? The printed result plus the photocopied, the scanned result, which will be shared with all stakeholders in here, so that you can verify using what we have printed, and also your representatives who are at either at the district center or constituency center. So that's how you can verify. Because at the end of the day, even if it's not sealed or not sealed, whatever may happen has to reflect the result that is coming from the constituency center or district center. So we'll print everything and we'll give you a file.